Namai aipau video ge police sipai ge rank ’ndaiki la meibe ze nangnui haimena suage salia gu lei. Awang Riame channel ge haimena ze kelum de lei. Chagume chuna riâ chang ze aipau channel subscribe tew makme bam zaina, kanggia ze subscribe tew kam gai ra de lei. Zai aipau video pitut kai ze nangnui lung ge lutaube, zai nangnui lungwang changbe bam zaina, video ze like tew gai lau. Kagene nangnui lungwang chang mak, zai video ze sia lei dizaina, dislike tew gai be lau, zai nangnui chineibe bam lei dizaina, comment ge du comment tew gai lau. Police sipai ge rank pelane bambe ze 15 lamui lei. Police sipai ge rank pelane 15 bambe ge ze, cheilangbe gene chu ze, dilangbe riâ kechangbe, penui gu rank zi ze, pesin perin tew ze, nangnui haimena suage kiakeu lia gai gu lei. Police sipaime gu rank kebambe tak ze, cheilangbe gene chu ze, pesin perin tew ze dibi dibi ze, dilangbe riâ kechangbe, nangnui suage selia ra de lei. Police sipai ge pelane rank 15 bambe ge ze, cheilangbe ze constable PC ne cheilang lei ze kacheu de lei. Dibibe sin ze head constable HC lei, zaine pau chângge Assistant Commissioner of Police, ACP, zai chipau chângge Deputy Superintendent of Police, DSP, zai chipau chângge Inspector of Police, PI, zai chipau chângge Sub Inspector of Police, SI, zai chipau chângge Assistant Sub Inspector of Police, ASI, zai chipau chângge Additional Superintendent of Police, ADDL.SP, zai chipau chângge Senior Superintendent of Police, SSP lei, zai chipau chângge Deputy Commissioner of Police, DCP, zai chipau chângge Superintendent of Police, SP, zai chipau chângge Deputy Inspector General of Police, DIG, zai chipau chângge Inspector General of Police, IGP, zai chipau chângge Additional Director General of Police, ADGP, zai police sipai ge dilangbe za Director General of Police, DGP gu rank ne dilang lei ze kacheu de lei. Aigene sipaime gu rank saliabe za loi gai ra de lei. Nangnui haimena ne pie gai beibe ziegene misuiyi ze to de lei.